Achan school para start, school, college, etia namor eta kobole sala. Son sono po ano he. Kole zor ko sono po ano me. Opo po jo di da no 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 ke bi be. O the no se o. Isor nohoi ami khan. Kun bi perfect nai. Ekta nohole ekta toh apni ke bi nopungja toh thakibo. Ekbar check kuri kena sabi. Etu nimite manu ke ami khan bia comment nidia agey te nijor laga life te ekbar check kuri kena sabi. Na apni la life tu hosa para bi sob thik thak ase koile apni comment kuribi. Hoile bi moi guarantee di ase, ekjon bi. Praise the Lord. First te apni khan sob ke Jisu Krista laga khushi salam tu janai di ase. Etu piche te kiman jon para ami laga video tu sai ase, apni khan sob ke bi ami laga channel ke welcome kura etu janai di ase. Aji bi moi ani bole laga tu reaction video ase, apni khan already thumbnail para dikhi kena ase. Etia moi react kuri laga video tu sister ase no, ami khan nijor Naga manu ase. Prosenjit tai laga video ekta moi funny laga ekta dikhishe, moi comment bi ekta kuri dishe. Etu piche te eni check kuri na jaishile, tai laga video majot te ekdam morom laga video ekta paishe de. Etu nimite moi aji etu react kuri ase. Etu nimite moi ke bishi bhal para, bishi morom lagia etu react kuri thaki moi aru apni khan para bi bishi bhal pai. Etu nimite aji bi moi sister Asino koi kena ekta YouTube channel ase, tai laga video opor te ami react kuribo. Moi tai laga video toh khata kati kati kena moi eneka react kuri kena ase. Full video sabole mon jaise koile moi tai laga channel laga link toh moi laga description te moi hali dibo. Tate jai kena check out kuri kena etu tai la ama tai jun kotha kura laga full video toh sabi de koi kena apni khan ke etu request kuri ase. Etu nimite apni khan bi sai kena enjoy kuribi, learn kuribi, aru blessing tu receive kuribi de koi kena etu janai di ase. Ahibi first te tai laga video sai kena jabo de. Hello family members, bishi morom ase de, tai la ama tai jun ki tu discuss kurishe na, etu kotha huni kena ami la mon te bishi bekaishe, ami bi najani kena choku pani bi olai jaise de, bishi morom. Etu nimite ami react kuri di ase, ahibi eke lote ami khan sai kena jabo de. Ama ke jabardasti loina ahishe. Taike olop sundur sundur comments khan dikhabole first time. Because etu comments khan toh recently Tuluni festival jaise na moi ama. Tuluni te moi sema shawl lagai na video ekta halishe toh na. Aru moi tate sema laga na ekta halishe de. To etu sema gana halishile ekta mota ekta toh. Tai para koishe ki moi la shakal toh utu video banai na hali aru tai la favorite gana toh moi para biya kuri dishe koishe. To tai etu likhi na dalia toh etu la niche te aro maiki ekta ahishe de, sema maiki ekta. Comment khan sabi. Ase moi jane. Inya likhishe tai koishe. Hoi na, tai toh Naga manu nishina bi nohoi na, inya koishe na. Aro etu charibi de. Aro ekta mota para aji morning te ase de. Morom. Tai toh Naga, she is not Naga by blood koi ase, bujishe? Moi toh khun para Naga nohoi. Moi la shakal te na, hodai likhi na diye, hodai. Etu karne aji morning toh uthibole bi mon thaka nai moi bisna para. Saitan ase koa, saitan. Morom bi lage na. Kobole dibi na. Nije laga la te jabi na. Eko nohoi. Tai bi kon ase? Ishwar he ami khan opor sob ase. Sob manu ase. Kon kon ke biya kuribo? Praise the Lord. Parle tai nije tai kam kuribi, ami khan nije ami khan. Ishwar he ami khan la malik ase de. Kile ka Satan kuri ase tate tai. Pula te toh, etu toh pakka baba amar para tai ke loina ahishe manu la bacha. To moi etu kobo mon thakishe de, ma la Naga manu khan ke na. Morom. Like, moikhan bi plain manu khan shadi kura bishi ase toh na. Eta toh Naga manu khan bi. To apni khan la bacha khan bi ekdin apni khan paida kuri na, apni khan la bacha bi obviously Naga la looks ekla na olabo, baba la nishina shakal olabo, nohoile bi ama la nishina mix olabo na. Etu din te eni apni la bacha khan school te nohoile bi rasta te manu khan para, "Plain manu ase la, etu toh pakka Naga la bacha nohoi." Enika koa time te apni bi apni la bacha la defense karne apni bi jaina fight toh kuribole ase na. Moi la te toh, moi la video te toh, moi la ama nai to fight for me. Hoile bi, moi fight back kurishe de. Kile hoile moi bi, moi la ama khan, dada khan, moi nakoi. Kurishe hoile toh, obviously they are going to fight back. Hoile bi, moi kobole mon ja toh, moi etu larai toh sob karne kuri ase. Matlab, future te example toh la bacha khan ena face kurishe hoile toh, nohoile bi, we never know na. Kunba toh tai la bacha la shakal moi nishina bi olabo pare. If etu time te apni bi utu taste tu pabo na, moi eta ki ja ase. Hoile bi ami khan toh enika nohoi kobi na. Ami khan didi eta thakine morishe aru piche te aru moi ke jonom korishe toh kobi na. Kote pa anishe tai khan? Itu manu anibi na, kun ase? Ani bole kam nai, hoile bi, o ma la society ani buja ase, bujise? Ki, itu stop kuribo lage. Like, racial discrimination, aro etu la opor te manu ye derogate, ki koi? Moikhan Naga society khan etu stop kuribole high time hoise naki? Matlab, tai la shakal tu etu ase, tai miya ase, tai etu ase, tai utu ase. Ayo, miya bi manu ase, Bihari bi manu ase. I don't mind etu shakal thakia toh, hoile bi over bi hate nakuri jabi na manu ke. Bacha school para start, school, college, etia. Kobole sala. Son sono po ano hai. Kole zor ko sono po ano me. Bishi beka ase tai bi. Po po di da no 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 ke bi be. O the o nyu se, o the o ze se. Po the po ke po ma son da. So ko po po di po po chu po bai po. Bishi morom laga tu na. Bacha time pra he, school laga life pra he tai ke enaka. Aru college te bi enaka he. Aru aji bi enaka he. Tai laga chehra tu ekta plains khan laga nishina ase. Asol Naga manu nohoi, asol Naga manu laga khun nohoi. Family pra bi adopt kura bi hoi thakibo niki sabi. Etia tak tai etu laga kotha huni kena tai mon bikhai kena kandi bole try kura khan. Etu dikhi na bishi mon te bikhai. Bishi morom lage. Sabi aru ekbar sabo. Hoile bi tai ekta maiki hoile bi moi tai ke appreciate kura tu ki ase? Iman kandi bole laga olai le bi iman bhal para tai handle kuribo pare ase na, kandi bole bahar te nolai kena. Bishi tai ke bi khushi pai ase, sister ke bi. Aru ekbar manu re group re. Sabi. School para start, school, college, etia namor eta kobole sala. Morom lage. Son sono po ano hai. Kole zor ko sono po ano me. O po po ju di da no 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 ke bi be. O the o nyu se, o the o ze se. Po the po ke po ma son da. So ko po po di po po chu po bai po. I don't know ho. Kitia toh bhabe ho, manu khan moi iman video banai na iman khushi kurina hale na. Matlab, hali diye tahan khushi pa ase, inya koi hoile bi, inga bia situation inga ahe na. Utu manu khan moi ye support kurina thaki khan toh hari jai toh. Inga time te tahan support kurle nahe. Aro moi sobse shock kha toh, utu mota para inga likhina dia de, ma nijar la tribe sumian, ma la nijar la tribe Sema han likhina dia ase ki moi toh Sema nohoi. Etu karne moi toh bhabi thakishe, aya, ma la tribe nijar bhabi, kile tribalism tak bi ani ase na, matlab, ma nijar la tribe han tak bi moi ke sawole mon nai na ki iman borta manu. Hoi toh, kile mon dukh pabo na, hoile bi, kitia utu napari jai toh. Inga video khan banai thakile ekdin toh reward pabo. Ekdin toh Isor para moi ke kobo toh, "Tui manu ke bishi khushi kurina ase, eku nohoi." Aro moi char dibi. Aji inga zinda ase, kali toh kobo napare. Kun first jabo dunia chari na. Aro etu time te moikhan, "Oya, moi tai ke sorry kobo para nai o. Moi inya koi disho, manu ke inya koi disho," inya koina regret na kuribi de. Just like that, I'm also saying sorry to everyone. Praise the Lord. And I love you all always. Thank you. Praise the Lord. Taila ama bacha duijun discussing kotha kura etu huni kena apni khan bi morom lagi thakibo. Isor laga bacha khan ase, Christian manu khan ase. Bishi morom lagi thakibo koina moi dangor akha kuri ase. Ketia ami khan Matthew chapter 5 verse 7 te Bible te sai kena jaise koile bi na, hey, manu ke morom kuribi de. Manu ke morom kurile hi Isor para bi apni ke morom kuribo koa laga ami khan Bible te bishi bhal para likhi kena thakia ami khan dikhibole pari kena ase. Matthew 5:9 te bi koi kena ase, kun manu peace banai kena thakibo, etu manu ke Isor laga bacha ase koi kena matibo de, bishi bhal para likhia ami khan dikhibole pari kena ase. Morom thakibo lage de. Ami khan kiman manu ke morom kuri, iman hi Isor laga ami khan ke morom pai. Manu ke judge nokuribi. Bible koise, manu ke judge kurile judgment time te apni ke bi judge kuribo de, Isor para etu koi kena ase. Etu nimite moikhan, no one is perfect. Kun bi perfect nai. Etu nimite apni tu eneka ase, tai tu etu bia ase, tai tu etu thik nai. Ami khan comment kuri thakibole ami khan right nai de. Isor nohoi ami khan. Kun bi perfect nai. Ekta nohole ekta tu apni ke bi nopungja tu thakibo. Ekbar check kuri kena sabi. Etu nimite manu ke ami khan bia comment nidia agete nijor laga life te ekbar check kuri kena sabi. Na apni la life tu hosa para bi sob thik thak ase koile apni comment kuribi. Hoile bi moi ekjon bi perfect nathakibo. Kile itu moikhan napungja, itu para loi kena Isor ke yad kuribole nimite Isor para ami khan ke kiba ekta toh napungji de, napungji kena di de. Itu nimite moi perfect ase Isor la age de moikhan kun bi kobole napare. Itu nimite ami khan ekjon ekjon ke bia comment nidibi. Bia comment dia nimite kunba laga mon jokhom pabole dise koile, mon hurt kuribole dise koile, itu laga pap toh kun bhugibo? Na, ami khan sob toh, ami khan Isor nohoi, manu ase de. Itu nimite ami khan Isor ke bhoi kuri nathakibo. Isor ke bhoi kurile manu ke bhoi kuribole mon ahi jabo. Isor ke respect kurile manu ke respect kuribole laga mon bi ahi jabo. Itu nimite moi aji kun ke target kuri kena koa bi nohoi. Ami khan ahibole laga din nimite ami khan itu video tu sai kena learn kuribo koi kena ami itu koi dia ase. Kile ami khan video tu sai kena comment khushi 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 dibo, bia comment. Itu apni laga bia comment para apni ke dukh ani dibole laga homoi bi punjibole bi bishi chance ase de. Ami khan law de bi likhi kena ase. Itu YouTube comment ase koi kena eni andas andas para nidibi. Itu para bi apni ke dukh sajai ahibole laga din bi ahibole bishi chance ase. Itu nimite comment dia tu ekdam hoshiar kuri kena dibi de koi kena itu koi dia ase aji para loi kena moikhan sob bi. Aro itu comment bia ekta para manu ekta ke hurt kuri dise koile sabi, Isor para bi khushi napabo. Itu bi apni khan ke, ami khan sob nimite itu bi koi dia ase. Aro sabi, ekjon manu, moi hodai manu bishi jon ke counseling kuri kena pratna kuri na birai. Hoile bi ekjon manu tu hodai mon dukh. Tai laga ama baba bhabishe, tai laga neighbor khan bhabishe, busti khandan manu khan bhabishe, tai ke tu Saitan dhuri kena ase. Hoile bi moi tu jai kena pray kuri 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 na ja homoi, tai ke tu Saitan dhura nohoi, hoile bi tai laga mon bhitor te kala ekta tu thakishe tu. Etu nimite tai ke counseling kuri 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 kena moi hudi kena ja homoi te, ki nimite apni iman depression te thaki ase? Moi last te huda homoi te tai ke etu kan te etu extra extra olai na thakishe duita phale bi. Etu nimite sathi khan para tai ke kan extra, kan extra mati koi tai laga naam. Etu nimite tai mon bikha, sorom pai. Ghor manu ke kobole napare, kun ke kobole napare. Hoile bi etu manu para tai ke bia comment para naam mati thakia tai la sathi khan para etu mon bikhai kena tai free hobole napare, age te jabole napare. Etu mon dukh ekta bandi kena thakishe de. Ami khan la bia comment ekta para manu ke uthai dibole napare de, girai dibole pare. Etu girishe koile risk tu kun lobo? Isor laga hath para pap tu kun lobo? Moikhan etu bishi bishi bhabole lage de. Na, etu piche moi dangor dangor tai ke mon kotha koi na, not only comment ekla ke koa nai, video la comment ekla ke koa nai, hosa laga real life te bi ami khan manu ke judge nokoribo lage. Manu ke bia ami khan namatibo lage. Bia naam para ami khan namatibo lage koi na tai ke mon dangor kuri kena moi kitia chari dishe, etu piche te tai free hobole parishe. Sabi, tai la life tu andhar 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 te jabole thakishe to. To pap tu kun bhugibole thakishe? Tai ke bia naam matia khan, etu khan para bhugibole thakishe to Isor laga. Etu nimite ami khan sob tu Isor laga bacha ase. Bishi ami khan hoshiar kuri na thakibo lai. Tai laga ama, Asinosis laga ama ke bi bishi appreciate kuri ase. Bacha iman mon chutu hoi kena thakia homoi te ma para iman mon dangor hobole laga kotha khan koi kena bacha ke mon dangor kuribole dia, etu dikhi kena bi bishi ama ke bi appreciate kura etu janai dia ase. Aro sister Asino ke kobole mon ja toh mon chutu nokoribo. Apni ke ki laga comment bi ahibi na, hoile bi apni laga talent toh iman bi dangor ase. Apni laga talent toh sai kena Isor para dia apni laga talent toh dikhi kena bishi Isor ke bi thanks ase. Bishi asurit laga talent khan toh apni para bukhi kena ase toh. Manu ke khushi dibole, manu ke enjoy kuri dibole, kandi kena thakia manu hasai dibole, mon dukh te thakia manu ke etu apni la videos khan dikhi kena khushi kurai dibole laga talent toh apni ke di kena ase. Bishi mon chutu nokoribo. Etu nimite apni ke etu janai dia ase. Even ami khan Isor laga servant khan ase, ami khan tak ke bi kitiaba toh enaka laga khan pai jai. Etu dunia te thakia ase. Jisu tak ke bi bhal nai na, iman manu ke modot kuri kena, healing kuri kena, muri ja manu la bachai kena bera Jisu tak ke bi Satan laga power ase koi kena dunia manu para chuko chulia laga ekta dunia te ami khan bohi kena ase. Etu nimite mon chutu nokoribi na. Even sabi, kitiaba ami khan Isor laga manu khan bimar hoi jaise koile toh pratna modot iman hodai manu ke nimite pray kuri, hoile bi kitiaba Isor laga servant khan bimar hoi jaise koile toh pratna kuri na modot kura buli kunba toh, "Hey, ki laga pap para bimar hoise na?" na enaka laga comment khan pai. Etu dunia te bohi ase ami khan. Etu nimite yate huni kena yate phelai dibi. Apni aro moi Isor ke thik thakise koile, etu he sob pra dangor kotha ase. Dunia tu agite apni pra koa nishina ekbar nimite ase. Aji nabi ase, ekta case nimite ase ami khan. Hoile bi Isor pra koa tu dunia te thakia time te atma tu bachai kena thakibi de koise. Kun manu atma tu bachai kena thaki eternal life na ketia bi nomora laga heaven tu pabo koise. Etu nimite etu dunia tu ami khan sob nimite ekbar nimite ase. Etu nimite eku nabhabibi, eku nohunibi. Apni ke kitu Isor pra talent dise, etu apni ke dia etu talent pra hodai din Isor laga naam ucha kuri na thakibi. Dunia te thaka time te pap na kamabo, hoile bi salvation tu pai kena moikhan sob bi thakibo de koi kena khata pra etu video tu ani dia ase. Biswas kuri ase etu video tu sai kena aji pra kun laga opor te bi bia comment tu nidibo koi kena, kun laga opor te bi judge nokuribo koi kena, kun laga opor te bi finger tu point nokuribo koi kena biswas kuri ase. Etu nishina ami khan sob bi Christian manu ase. Etu nimite ketia manu ke apni finger point kuribo koa time te, "Oh, Isor moi ke bia pabo tu na." Ketia manu ke bia comment kuribo koa time te, "Oh, Isor khushi na pabo tu na." Manu ke ketia judge kuribo koa time te, "Isor tu moi ke bia pabo tu na," laga bhabna pra ami khan bi Isor ke bhoi hoi kena respect hoi kena thakise koile apni sob ke bi respect kuribole paribo de koi kena etu janai dia ase. Ahibi aro ami khan next laga video te log pabo. Bye bye.